Hello and welcome back long Waka Stret program blong yumi. And insait long disfala episode, bae yumi lenem nao hao fo konstraktem window frame and instolem louver blades long standard residential building. No fogetem dat evriting yumi duim ya hem mas go in line and hem mas compliance wetem National Building Code o Building Code blong Solomon Island o Australia. Fo statem waka blong yumi, yumi mas mek sua dat yumi garem right and efficient tools fo yumi waka long hem. Hemia nao samfala tools we bae yumi nidim fo konstraktem window frame and installation of louver blades. Tape measure, bae yumi yusum square, bae yumi yusum circular saw, bae yumi yusum hand saw, hammer, gauge and level, including chisel and drill and clamp. Insait long disfala tutorial, bae yumi konstraktem nao single window frame and bae yumi yusum nao 6 by 2 dressed aqua timber fo yumi waka long hem. Sais blong window frame we bae yumi wakem, width blong hem hem 940 millimeter, height blong hem hem 1 meter 240 millimeter. Very important ting fo yumi konsiderem fastaem nao, sais blong louver blade bae yumi yusum and wat nao length blong louver frame bae yumi yusum. Long disfala episode, bae yumi yusum nao eight blade louver frame. Louver blade we bae yumi yusum, sais blong hem hem 32 inches louver blade, we 32 inches ya hem from hia kasem long hia. Long metric hem 814 millimeter. Fes ting bae yumi mas andastanem nao, wat nao dimension blong louver frame. Fo yumi kalkuletem, bae yumi mas yusum nao effective cover. Effective cover hem minim measurement from bottom long louver ya, kam kasem nao long ples we diswan hem stop ya, diswan ya. So sapos yu makem measurement blong hem, hem nao hem 140. Hem nao overlap go kasem on top. Effective cover ya, hem nao fo yumi waka long hem. Effective cover multiply by number of blade, plusem bottom and top clearance. So 140 millimeter, yu multiply by 8, hem equals to 1 meter 120 millimeter, plusem 15 millimeter clearance long top, plusem nara 15 millimeter clearance long bottom. Really purposely hem fo yu allow clearance fo hem save free go insait and fo movement during taem blong earthquake. Then yu garem 1 meter 150 hem total louver frame height. Hem minim dat long bottom long frame blong yu, 1 meter 150 millimeter from bottom kasem on top, insait to insait long frame. Now that yumi already establishem nao accurate measurement long height blong insait to insait long frame, bae yumi move on fo yumi faendem aot nao window opening we bae hem save fitim 32 inches blade fo hem save go insait. To start with, bae yumi tekem nao measurement blong disfala louver blade ya, which is hem 814 ya, 32 inches. Bae yumi tekem, yumi adim nao thickness blong louver frame. Thickness blong louver frame nao, from hia kasem nao long ples we taem louver hem kam hem stop long hem ya, hem 17 millimeter. 17 one side, 17 long nara side. So 814, yu plusem 17 long one side and 17 nara side. Total blong hem nao hem 850. So 850 ya hem nao internal measurement, inside to inside measurement. Bae yu instolem nao disfala louver blade ya, taem yu fiksim go insait, hem go daon insait exactly without-im any disturbance. So 850 millimeter, bae yumi putum kam daon nao long timba. Yumi makem fastaem wijwan nao fo side frame hem stanap. So yumi tekem haf blong timba blong same size, yumi putum go. Then yumi tekem nao disfala 850 ya. Insait long hia, kam kasem disaed. Yumi pulum tape measure, yumi putum long hia, kasem long hia, yumi se 850. Bae yumi tekem bottom and top, yumi putum tugeta tufala, and then yumi makem tufala tugeta so that bottom and top tufala accurate measurement. Afta yumi makem finis, next ting bae yumi duim nao, cut and chisel. Bae yumi only cut stop long 10 millimeter. Then bifo yumi jekemaot o yumi drilimaot. Wanfala very important thing that bae yumi konsiderem nao, hem saed internal measurement. Internal measurement blong disfala window frame ya, yumi already establisim ya, which is hem nao 1 meter 150. Ya. Insaed long 1 meter 150 ya, bae yumi mas no foget nao fo adim nao 10 millimeter wea yumi katem, yumi jekem from bottom long frame and ontop long head blong window ya. Bae yumi tekem 20 mil ya, 10 long bottom, 10 long top, yumi adim. Yumi adim nao wetem 1 meter 150 millimeter ya. Bae taem yumi adim, total measurement bae yumi tekem nao hem 1 meter 170. Disfala 1 meter 170 ya, hem nao final measurement bae yumi tekem fo katem long fo saed frame blong disfala window. Afta yu jekem hem skwea, then bifo yu mak, yu makem 1 meter 170. Afta final makem, next thing nao, bae yumi katemap bifo yumi duim installation. Wanfala very important thing fo yumi konsiderem bifo yumi duim installation, yumi mas no foget fo yumi borem nao ol smol pilot holes, so that fo avoidem nao crack taem yumi hamam nao tufala saed frame ya. Seeing that evri smol pilot holes yumi bin drilim finis, distaem yumi redi fo installem nao bottom frame and ontop and tufala saed. Afta mi duim squaring long tufala kona blong hem finis, mi have to putum olgeta smol brace long tufala end blong hem, so that hem kipim intact nao disfala squareness blong disfala window frame ya bifo mi installem. Afta mitfala standem finis, next thing bae mitfala fiksim bottom sill blong hem so that hem hold intact bifo mitfala bracem olgeta kona and levelem. Now that yumi jekem plum blong window frame blong yumi hem accurate, yumi have to jekem nao olgeta internal measurement insaed long window frame blong yumi. Yumi jekem width blong hem and height blong hem. Next thing bae yumi duim nao, yumi duim installation long eight blade louver frame fo yumi jekem whether hem fit in accurately olsem hao yumi mesam long 1 meter 150 height. First thing bae yumi have to consider first is bae yumi have to putum smol margin ya, margin line, margin of 10 mil. Hem nao disfala louver frame ya, bae hem have to stap long hem, so that hem gaedem nao disfala louver ya fo tufala go equal. 10 mil this side, 10 mil nara saed. Afta mi makem disfala margin ya finis, distaem bae mi installem nao disfala louver frame ya. Perfect fit. Window installation blong yumi hem complete and successful. Mi hope yu learnem samting new and interesting today long disfala tutorial long hao fo installem nao window frame, louver frame and louver blade. Thank you tumas. Mi Matias Nokali. Lukim yu next time long next episode blong Waka Stret videos.